Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, selama lemai menyadi au begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai lemai tu. Tusun ke 40 Ensera Simba enggau Burai ke ngelaban bini Raja Bulan betenun. Nya iya au. Nadai betangguh tu menyadi lalu da tampung aku. Tudah bini Raja Bulan ke tembu nyura enggi iya da ngelinsu bung iya. Semudah tembu semua linsu ke dalam tajau lalu disiuh ke memagang. Puu. Amat pama tudah. Iya meda enggi simbang enggi burai. Nyu beteritik ah ai ba ubung nya enda nemu rangkai. Tang iya udah tembu ku iya laban ke iya ke nemu ajih ku jaku. Nya alai munyi ku aku nya tadi ke dulu. Endang tejampat ngereja pengawa laban tengah malam lagi maya bulan angkat langit nya memaya sida tiga deka belaban betenun. Huh. Nadai pengelama tudah Burai enggau tudah Simba ke datai di Meligai dipeda ada ngechul ga Rani nya tadi. Apo jampat nai ngereja iya wai. Pia ku tudah Burai. Ika ti ku enda jampat menua iya enggi iya palan nya. Nya. Nya jaku tudah dua iku nya. Huh. Saut tudah Simba. Nya alai dalam ati tudah bini Raja Bulan. Iya sigi menang dalam ati iya. Laban dua iku nyin udah ngena linsu ke ba tajau. Kempat igi ke hari baru. Huh. Gi duai deh nyepi. Nadai endar ga pemintar orang ari Panggau bangat enda tajar ke anak mensia. Ni nyedia pia ku runding. Nya alai nyudah ke bebela lemai semua bala sedadu mega lalu begerah bepadah malam tu. Rani deka belaban enggau anak mensia ke danjung orang ari Panggau Libau, betenun. Nya alai, ngarap kerani kitai tu ulih belaban pia ku jaku nya magang-magang mah. Semua cherita ke dibai ari mulut de menua nya ukai mimit-mimit ra dia mayuh. Terang menua nya digasak ke api dunya menua bulan. Nyuruh pandak ke cherita semua dah ketemu bebela diri dia dah nyu datai ba agih endur iya laban kitai enda tau kitai ngemanjai keriris bentang nya ngicha kitai ke jampat agi nemu. Dinga talu merenaing pangkung gendang orang da menua nya bepadah. Ngasuh semua orang ke ba entang menua nya nyedia ke diri empu memagang ka meda sida tu betenun. Huh. Tang mah ukai nya meda bangat telalu meda endur ke beten ba endur ke betenun nya tadi orang ukai nya meligai sida tiga tu ke belaban. Dia dibini Raja Bulan nukar runding. Agih ke endur ke digaga nya tadi ba kelang mua mayuh besai palan. Tang meh iya laban iya tu tadi ke endang teka menang. Nya iya bejaku enggau raja. Wai, ubah chara kitai. Ba bilik endur ke tadi dia endur betenun sapat enggau. Pia deh ku jaku. Enda tau deh peda orang. Ih nama deh pekenya dah. Ih kitai enda nemu ah. Engka temayuh munsuh. Nya ke ngasuh bepadah lagi bepening kiba kanan. La ke semina kami tiga aja. Duai kediri endur, aku kediri endur. Nya. Nya jaku iya. Enggai ke betunda. Enda siku-siku lagi besebut, enda siku-siku lagi madah. Nyu berunding ga Raja Bulan. Oh, enda nyadi bantang nyin. Au enda nyadi. Huh, ti tai alah malu. Pia ku jaku. Au meh setuju. Nya alai nyu bepadah baru ga. Nadai siku orang ba menua nya tau pansut ari rumah ga udah nya pulai baru bala orang da menua. Berita aja tau ninga lebuh maya hari ke ngambu sapa menang sapa alah nya baru tau datai betugung. Malam tu nadai siku tau pansut ari rumah. Nya meh rayat menua nya tadi mulai ke terimpu baru lalu ngurung diri empu da rumah. Nadai tau pansut. Sedadu bala jejaga endang sigi nyedia ke diri empu. Enggai ke orang kena dikelala ngachau. Bala enda atur nya. Uhh. Nya alai enggau penyumbung ati diri empu, bini Raja Bulan bejaku mega enggau laki iya. Anang ke mensia. Indah lalat nyamuk enda tau dasuh tama. Laban lalat enggau nyamuk mega ulih bejaku enti enggau orang panggau. Nya ku jaku iya pe. Ni semut enda tau tama. Eish. Kelalu. Kati ne iya ka menang. Aa nyu tengah malam kenu ku jerita peda bulan ada lalu tinggi da langit mingkat aa mingkai endang tak benung iya endar ba menua nya. Nya ada bejaku mupuk meh kitai sama bela kukuk manuk ketiga nya maya kitai ngetu enda tau banti anti enda tau lebih ari nya kurang nengawa nih mintar diri empu. Pia ku atur. Nyadi ulah tudah Igai enggau Ajung tu menyadi seduai dia meduai iya bediri. Orang nadai ngelala nadai nemu. Lebuh Rani ke pansut seretai enggau Simba enggau Burai tiga iku nya dipeda sedadu pansut mega ari mua pintu. Nitih ga seduai iya baka hari ke dulu nya baka siang tadi. Uhh. Nya alai mupuk mega ke langkau endur ke betenun sida tiga nya. Nya maya ke ba langkau din empai ke tama nya Rani lalu merening kiba kanan. Nyadi bala kita sedadu enda tau tama. Ih, pia ko tudah sedadu siku. Kami tu segi enda tama Rani. Sigi nitih ke jaku dei. Tang kami bejaga enggai ke orang bukai kena dikelala tama. Au baka nya mah. Nya alai dia deh tudah Ajung lalu bejaku munyi tu ngagai bala orang ke dia laban sangka sedadu ga. Rani. Enti nunda ke ba mua pintu pen atau enda bisi sedadu bejaga. Ti orang enggai aku ka aku nyaga enggai kalah menua kitai. Aku ka mah ku Igai ga. Meda munyi nya dia lalu setuju ga Rani laban nadai orang bukai ke nyebut jaku nya dua iya. Au seduai di nyaga ba mua pintu enda tau tama orang bukai. Pia enda ku jaku. Nya alai, dia sedadu ke bukai ke enda memunyi beripih mega nyaga. Tang seduai dua nya tadi endang tau ba mua pintu nyaga. Pintar dua iya. Huh, rani alah kira kitai. Tama mega sida tiga nya tadi ke dalam endur ke betenun. Dia deh ngena ajih iya desapat. Bilik nya. Sepiak endur burai enggau simbal, sepiak endur iya. Nyadi, enggau bini Raja Bulan nang ta siku agi indu ke enggau iya laban nya ke dipilih iya. Nyadi laban Simba enggau Burai segi dua nya alai ngia dua ga ngia. Ambi ke asi enda nipu enda ngakal. Pia deh ku jaku. Ke batang ai ke nadai enggau ai berandau nya deh ni tekenalah gaga iya. Nya alai lebuh ke tama dalam bilik. Dia deh bini Raja Bulan madah seduai sepiak tu aku sepiak nyin. Ni ke bisi nya mekena amat mepua nyadi bejantil. Kingat ke nya ketiga kali manuk mekukuk. Seduai enda tau pansut enti utai tu empai tembu. Aku mega baka nya enda tau pansut laban enggai ke berandau enggai ke betanya. Mekukuk manuk ketiga baru tau pansut. Pia deh ko jaku. Huh. Nya alai meda ke baka nya setuju mega Burai enggau Simba tu. Udah nya seduai iya tu tadi lalu berengkah mega milih nyu nadai agi dipeda bini Raja Bulan baka kelesap laban ke nemu nyapat. Iya empu enda ulih meda ngi Burai enggau Simba. Simba enggau Burai enda ulih meda enggau iya. Amat enda nemu ku agi semina munyi darup sida ke betenun ke didinga. Laban Burai enggau Simba tu tadi sigi enda ngena ubung duai ke basah. Nya duai lalu ngemun kediri empu. Ooh. Amat tenyum bejarit padat wai. Dinga enggi Simba enggi Burai tada udah ngemun ke semua utai. Nya bebini Raja Bulan laban kelansik pending ulih dinga iya ke sepiak. Apu. Tumu dua iku nya pia ku jaku bekeninda menenun ubung basah nya. Tuchum iya dalam ati bejaku enggau jaga iya ke indu ke enggau iya dalam nya. Iya bedau iya agi ngelantang ati diri empu. Ha. Nya alai dua iku ke dulu ngemun ke semua utai endang ta lanchat endar mega duai laban ke udah. Seduai ga udah ngaga Tenun pua seduai empu ngelama tu demperan Panggau. Endang nadai gaya bukai digaga seduai iya. Sigi pua gerasi tutui. Nya dikereja keduai iya. Em. Depun ke enggau ubung mas. Ditarit tudah Simba enggau Burai. Tiap kali ketiga lepi ubung nya tadi. Em. Sigi tai bisi ubung mas magang dikena seduai iya nyentuk ke puas ati. Laban pendiau seduai dua tu dah sigi enda baka orang bukai seduai iya. Sama udah merati ke pua suba nya deka ingat ke duai iya endang enda ngaga utai bukai. Nya alai iya menda pengelama udah nya dedinga nyu nadai agi. Utai ke ngentung madat ubung nadai agi. Enggi tudah Simba ngena belia iya, belia emas, belia ajih ke diberi ikan suba. Ni enda jampat belia nya ngereja utai. Tang nadai tau disilak ke ubung, segi madat kediri empu. Em. Hehehe. Nyadi enggi bini Raja Bulan. Nyu nadai agi didinga iya enggi Simba enggi Burai. Nya baru iya ngepun kediri empu. Haa, nya ulah iya. Nadai bangat lama eka ngepun ke nya tadi dia dia ngena chara diri. Iya lalu mansut kediri empu ari bilik sepiak enda dipeda Simba enggau Burai. Hum, peda kita main iya. Pansut iya tadi lalu ngangau ke sedadu iya dua iku. Ih seduai deh tama kitu kah. Kitu tama kitai enda ngawa sama menua duai tau enggau meda ngambi ke nyaga ditu. Pia deh ku jaku akal iya tu tadi dah. Tama majung ikai hahaha ke dalam bilik nya laban ke nyangka nya sedadu menua sedaya. Hahaha. Lagi ku nyambung menyadi anang irau tetap disambung aku. Bebuah dulu aku selamat lemai terima kasih.